Hello, welcome back kuri ase. Moi biswas ase, moi laga family members khan sob bhal hi thakibo koi kena. Aro aji la video toh ekdam important ase, aro last tak hunibi koina apuna khan ke etu request kuri ase. Family te bacha khan kinika bhal rasta te anibo, aro bacha khan para ama baba ke sorom na khelabo nimite ama baba para ki kam kuribo lage, moi etu aji olop share kuribole mon ase. To number one points to etu ase, bacha khan laga age te ama baba ketia bi jhagara kuri kena bacha khan ke na dekhabi na. Kiman gussa hoile bi control kuribi, jhagara kuribole mon ase koile bacha khan na thaka te bi jhagara kuribi, moi etu hi kobole mon ase de. Etu karne ketia moikhan ama baba toh jhagara kure, maiki mota jhagara kuribo, bacha khan etu copy kuri loi kena bacha khan la dimag te ki ahe, ama aro baba toh morom nai neki, ekjun ekjun ke etu bhabana kure. Aro ama thik na thakile bi bacha khan toh ama ke hi bishi morom kure na, kile ama la dudh khai na dangor hoa para ama ke bishi morom kure. Etu time te baba ke ghin lagibo, aro baba la kotha toh taikhan namania hoi jabo. Sa time para bi taikhan baba ke ghin lagia toh shuru hoi jabo. Etu para taikhan la dimag toh tate para biya aro komjori hoi jai. Aro number two toh koile, bacha khan la age te biya kotha toh no olabi na. Bishi manu toh biya kotha bishi ola family thake de. Nichu la bacha khan ke kobi, nichu laga maiki ke kobi, mota ke kobi na. Etu khan toh bacha khan la age te nakobi. Biya words na bacha khan la kan te hunibole nadibi. Etu ketia kobo, bacha khan etu copy kuri loi kena manu la age te etu koa time te ama baba hi sorom khabo na. Etu karne etu ekdam dur thakibi, etu biya kotha toh bacha khan ke hunibole nadibi, aro bacha khan age te nakobi koina etu koi di ase. Aro number three toh koile, kha lua moikhan, modu kha laga nohoile, biri kha laga nohoile, talab salab kha laga, etu bacha khan laga sukur te dikhibole nadibi na, dikhibole nadibi. Moi kobole mon ja toh khai nakhabi kobole mon ase hoile bi, nakhabi koile toh bishi manu biya pabo, etu karne apuni khai ase koile bi bacha khan ke nadekhabi, aro bacha khan para dikhibole nadibi. Ketia bacha khan para etu packing khan laga jinis, maika khan laga nohoile ki khan laga dikhise koile taikhan la mon te etu kinika thaka para khai ase koina taikhan etu ekdam study kurina taikhan etia etia nakhale bi taikhan aste aste taikhan la dimag te rakhina etu khai jabo. Etu karne etu para bi dur rakhibi. Enika rakhise koile apuni modu para aro alag alag para dur rakhise koile apuni khushi thakibo, bacha bi khushi thakibo, bacha bi bhal rasta te ahibo. Aro number four toh koile mobile phone sob manu use kuri ase, family te bacha khan bi jane etu para. Ami khan bacha khan ke ama baba para ki video sai ase, etu hi bacha khan para bishi follow kuribo. Ama baba para biya video saise koile bacha khan bi biya hi sabo, bhal saise koile bhal hi hobo. Etu karne ekdam etu videos laga phone te sa laga bi apuni la opor te ase, moi la opor te ase, bacha khan ke ki toh dekhabole ase etu koi di ase. Etu karne etu kobole mon ase, baba para ki kure, mota chokra khan toh baba la bishi follow kure, aro maiki bacha khan toh koile ama para ki kure, etu bishi follow kure. Etu karne moikhan para bacha khan ki hiki ase, ki hekai ase, etu hi ami khan laga piche bacha khan toh follow kuribole ase. Etu para ama baba para bacha khan age te bishi control kurise koile bishi bhal hobo. Apuni aro moi laga bacha bhal hobole mon ase koile etu biya sob para dur rakhibi, aro apuni aro moi ke ama baba ke bacha khan para sorom nakhelabo, etu ase. Etu karne aji la video iman hi ase. Apuni bhal lagise, kiba hikise koile manu ke share kuri dibi. Apuni bi blessing pabo, koa manu moi bi blessing pabo, aro receive kura khan bi blessing pabo. Hoi, moikhan para dunia toh bodli kuribo naparibo pare. Hoile bi kunba laga family toh apuni aro moi para kunba laga mon toh change kuribo pare koina apuni khan ke etu koi di ase. So, aji la video iman hi hobo. Iman jun para huni loise, Isor para bless kuribo. Aro apuni la family dukh thakise, kiba problem thakise, bimar ase koile bi comments kuri dibi. Maiki moi jun para pratna modot kuri dibo koina etu koi di ase. Isor toh sob jaga te eki ase koina etu koi di ase. Aro khushi thakibi koina etu koi di ase. So, thank you. God bless you all. See you in the next video. Bye bye.